Buat explore, Mekah Madinah ya. Aku bingung, men. tapi bagus. Tapi mahal enggak? Iya, kenapa beli? Terus satu itu, jatuh itu ya. sama Kali bisa buat lebaran besok juga, kali ya. Mm -hmm. Lebaran besok konsepnya putih ya? ya. Ini buat baju lebaran juga. Ha? Lebaran dibawa ke Mekah dulu ya guys. Ya? Yeah? Aku tidak bisa memprediksinya. Ya, siapa tukar naik naik. Ramongkin. Ibu lagi ya sih beli apa enggak? Niatnya tuh nggak beli, tapi aku cuma lihat-lihat. <laughs> tapi ada yang bagus, huh? <laughs> ada yang cocok. Ya udah beli. Tanya, tadi kan suruh hmm. bapak beli tadi. Aku niatnya mau cari yang putih. Kan bapak yang tadi suruh beli yang rambut-rambut <tuk> sama abu <mencuk>. Ayo, <tuk> hijau. Aku nyari yang putih, tapi yang putih gak ada yang murah. <tuk> Aku belinya yang di online harga seratus ribu. Ini harganya tiga ratus Gak tega belinya. <tuk> tapi jiwa feminisku meronta guys. Jadi penasaran pengen nyobain. Oh, kayak Saskia Sungkur. Right. First up. First up. Niatnya mau cari mau kena buat ekrom okay. tapi sama Pak Riko diajak belok di tempat baju. Ya udah deh. Ini dibeli ya. Mm -hmm. <géri tuh> pahaya. Pahaya. Tuh, Bismillahirrahmanirrahim ya. Barokah ya. Barokah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya udahlah. Ya udah itu-itunya deh. sampai di Karita guys. Tuh. Hmm. Yuk, lewat mana masuknya? Oh, sini. Di sana ada juga ya. Suasana 17 Agustusnya kental banget ya dimana mana-mana. mana-mana suasananya merah putih. Yuk, kita mau cari barang keperluan umrah. Kita mau ke langsung ke lantai dua dulu aja kita mau cari perkenanya guys pas aden sampai sini ya nanti lihat-lihatnya nanti aja kita mau cari mau kenal langsung oh, oh, oh. eh mau kenal bukannya di atas Pak Riko ngajak lihat sini oh. lihat di sini dulu guys baju hmm. <laughs> kepo kepo kita kepoin dulu ini ini yang bahaya adem nih rayon pak itu tapi, bukan gara-gara AC ya? Bu ya memang gara-gara AC juga adem tapi inilah yang namanya bahan rayon pak tapi pak aku udah beli aku udah beli guys di online guys harganya berapa guys? Tujuh puluh lima ribu guys. Rayon opo. Lah kemarin bapak lihat kayaknya kan macam ini sama. Lebih tebel pak nih ini harganya berapa guys? Tuh, Harganya atau 250000 guys. Rp250.000. Jual pengapur ini. Eh. Aku mau cari bukan nah. Ah, ini loh. Lagi cute-cute ini ya, cute. Iya, bagus ya. Cute, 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 cute. Cute, cute, cute. Ini lucu Ini ini di online enggak ada ini. Kalau beli di Butik tuh yang di online enggak ada, guys. Me. Ih, lucu tahu. <laughs> ini nih. Ih. Iya, ini modelnya tuh beda. Ih, muda gitu. <laughs> menolak tua. <laughs> Aku menolak bayar. Apik, <laughs> Apa Apa Warna hitam ya, Pak? Tak ada warna hitam, ya, Pak. Ya, seadanya. Loro yang kena. Hah? Loro yang kena. Loro kena sih. Telu yang Sombong banget Anda. Sombong Luruh. sekali aja. Telu ya apa? Ini nggak ada kalau yang warna-warna baju krom. Itu Abu-abu sip. sih? Abu-abu. Oke. Okay. Abu-abu hijau. -abu buat buat eksplor Mekah Madinah ya. Oke. Okay. <tis> tangannya gimana tangannya tadi? es kan pakai man pakai itu pak hand soap pak aku kalau di sana nanti mau cari apa yuk apa bakso unta oh? <laughs> bakso unta <laughs> Yono sentuh bakso unta guys guys cobain dulu ya mm -mm. tapi ini kalau nggak di dalam ruang berasih panas nggak enggak coba disini. Tunggu sini, sini Bay. Jadi aku mau disclaimer dulu ya guys Sungguh benar-benar ini bukan salahku Kalau akhirnya aku akhirnya jadi beli baju ya Ini pokoknya salah Pak Riko Ini Pak Riko yang milih ya Udah sekarang kita balik lagi Fokus cari mukena buat umroh ya Terus Sekarang kita naik ke atas guys Tadi suruh belok dulu sama Pak Riko Kenapa mesti beli mukena baru? Sebenarnya sih di rumah ada banyak mukena ya, tapi itu? ada yang sobek jahitannya. Yang awak cari tuh bukan yang macam itu. <tuk> <tuk> yang awak tuh pegal-pegal awak. <tuk> Ketika memilih mukena untuk umroh Apa aja sih yang perlu kita pertimbangkan Nah ada beberapa faktor yang perlu kita pertimbangkan Agar kita merasa nyaman dan tetap bisa menjalankan ibadah dengan khusyuk Apa aja? Yuk simak beberapa tips dalam memilih mukena untuk umroh Pertama, kenyamanan: pilihlah mukena yang nyaman dipakai saat beribadah dan berjalan di sekitar Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Pertimbangkan bahan yang ringan, lembut, dan mudah bernapas agar kamu tidak merasa gerah atau terganggu selama umroh. Kemudian, yang kedua, ukuran yang sesuai. Pilih mukena dengan ukuran yang pas dan tidak terlalu ketat. Pastikan mukena memberikan ruang gerak yang cukup agar kamu bisa beribadah dengan nyaman. Yang ketiga, ketebalan dan transparansi. Memilih mukena yang cukup tebal atau memiliki lapisan untuk menghindari transparansi yang tidak diinginkan saat kamu bergerak atau beribadah. Yang keempat, tutup kepala yang baik. Pastikan mukena memiliki bagian untuk menutup kepala dengan baik dan cukup lebar. Ini penting untuk menjaga kesopanan dan menghormati lingkungan suci umroh. Yang kelima, praktis dan mudah dibawa. Pilih mukena yang mudah dilipat dan dibawa. Umroh melibatkan banyak pergerakan, jadi penting untuk memilih mukena yang praktis untuk dibawa dan disimpan. Kemudian, yang keenam, desain yang sederhana. Pilihlah mukena dengan desain sederhana dan tidak mencolok. Karena apa? Karena umroh adalah ibadah yang mengedepankan kesederhanaan dan ketawaduan, ketunduan hati dan pikiran kita. Jadi, hindari mukena dengan hiasan atau warna yang terlalu mencolok. Kemudian, yang ketujuh, warna yang netral. Pilih warna mukena yang netral, seperti putih, krem, hijau, tua, abu-abu, atau warna-warna lembut lainnya. Warna-warna ini umumnya disukai karena mencerminkan kesucian dan kesederhanaan. Kedelapan, kualitas dan kebersihan itu penting sekali. Pastikan mukena yang kamu pilih berkualitas baik dan tetap dalam keadaan bersih perawatan yang baik akan memastikan mukena tetap layak digunakan selama umroh dan dapat bertahan lama. Mau nunggu Di sini disediakan air minum gratis ya untuk para pelanggan tercinta. Bingung, guys. Cuma aku bingung, ini cara mencetnya gimana, kok nggak keluar? Huh? <tuk> Beberapa barang keperluan saat umroh yang diantaranya ini, guys, ada sandal atau sepatu yang anti-slip atau tidak licin ya. Untuk kain ihrom laki-laki dewasa, sudah aku spill di video sebelumnya ya, guys. Kamu bisa cek di sana. Dan mungkin ini juga kamu perlukan Baju dalaman Underwear Kaos dalam Dan disposable panties ini guys Atau celana dalam tanpa jahitan Khusus untuk laki-laki ya Karena pakaian ekrom laki-laki Kan tidak boleh ada jahitannya Ya kan guys Nah, ada juga panties untuk wanita Mungkin ini untuk sekali pakai ya Jadi tidak perlu mikirin cucian Cucian daleman di hotel selama di Arab sana Jadi ini ada ukurannya macem-macem Mungkin ini seperti kayak pampers Kalau anak bayi gitu kali ya guys ya Nih, jadi per pieces kayak gini Sekali pakai jadi ada banyak ukurannya juga guys teman-teman bisa pilih dan ada satu lagi ini ya yang juga diperlukan untuk pakaian ikhram wanita nah ini kaos tangan umroh atau haji kaos tangan ini menutup seluruh punggung telapak tangan nah aku mau cobain kaos tangan ini ya tak pikir bisa sapu tangan ya di talen-talen ini -talen saya pikir orang jalan ya Ya meskipun terlihat aneh tapi memang begini modelnya ya guys Tapi ini masih mendingan lebih bagus sih Bagus yang rajut ya kalau menurut aku kalau dipakai ini lebih terlihat rapih gitu Nah tapi ayo kita lihat berapa harganya Tuh apa 70 ribu guys Lah kok mihil cuma untuk satu pasang kaos tangan 70 ribu Hmm, orang situ tumbas iki guys beli di online yang biasa aja yang murah Oke, sekarang kita lanjut lagi intip-intip perlengkapan ibadah yang satu ini. Sajadah yang juga dikenal sebagai alas salat atau tikar salat adalah sejenis permadani atau alas yang digunakan oleh umat muslim untuk melakukan ibadah salat. Meski ada beberapa jenis sajadah atau alas salat yang umumnya digunakan oleh orang-orang saat beribadah dan dengan harga yang beragam, Perlu diingat bahwa esensi dari ibadah itu sendiri adalah menuju keperluan hati untuk mendekatkan diri kepada Ilahi. Jadi, meski mahal atau murah, semoga itu tidak menjadikan ukuran kekhusyukan kamu saat melakukan ibadah salat ya, guys. Nah, ini 200-an, 230. Bisa jadi ada kecil nih. Ini 30.000 eh 20. 29 ribu 30 ribu guys ini 250 ribu ini yang ada empuknya nih yang ada empuk-empuknya nih harganya berapa <tuh> saja yang ada empuk-empuknya harganya 799 ribu guys 800 ribu guys ini malah murah kasur guys tumbas kasur wah ini harusnya empuk-empuk guys <tuh> <tuk milik> <tuk milik> ini loh yang ini, yang ini delapan ribu. Bedeng tumbas ano ta? Bedeng tumbas kasur resision, waibaya. Because I think it's too too expensive. Tapi mungkin beda ya. Ini <tuk> bahannya premium kali ya. Itu yang dipanjang apa? Bapak katanya udah, katanya udah, tapi bapaknya sepertinya itu yang dipanjang atau yang diperjut? Tuh. <nece> <tuk> ini <milik> ada bulunya kan?

lempeng pulang. <laughs> Yay, lempeng pulang, guys. Yuk. Pulang-pulang, guys. Ayo kita ke Iga Bajong.